hais tias tej zaum yuav muaj coob tus txiv neej coob tus tub lub kua muag yuav poob lub sij hawm thaum lawv yug los nyob rau tsev neeg txom nyem, lawv lub neej tsis zoo li lwm tus. Lub sij hawm thaum lawv xav tau txoj kev hlub los xav muaj ib txoj kev hlub, tiam sis mas txhua tsav txhua yam nyob rau ntawm lawv ib sab tsis pab lawv, yog li ntawd txoj kev hlub nyob rau ntawm lawv kuj tsis raws lub siab xav. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug tub nyob rau tsev neeg txom nyem, koj tsis muaj ib lub hauj lwm dab tsi, koj tsis txawj ua ib dab tsi, koj tsis muaj nyiaj, ces koj yuav tau txais tej lo lus uas tsis zoo los ntawm tej hluas nkauj uas koj nyiam ntawd. Koj tsis tau txais lawv txoj kev hlub los ntawm lawv. Txog thaum kawg lawv lo lus hais rau koj yuav chob koj lub siab, mob koj lub siab mus tag ib txhis. Kuv kuj tau muaj coob tus phooj ywg lawv kuj hais rau kuv hais tias tu siab tias ntawm yus yug los ua ib tug neeg txom nyem, yog li ntawd yus lub neej thiaj li raug lwm tus hais tej yam uas saib tsis taus yus. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tus kheej los kuj tau ntsib ntau zaus los uas lwm tus hais tej yam uas mob yus lub siab thiab tu yus lub siab kawg nkaus li. Kuv tau muaj ib tug phooj ywg nws tau hais rau kuv hais tias nyob rau txheej tam sim no yog hais tias yus yog ib tug neeg uas txom nyem tsis muaj nyiaj ntshe yuav tsis tau poj niam nrog luag. Yam uas mob nws lub siab tshaj plaws yog vim li cas tiag? Yog vim hais tias ntau zaus nws tau tham ntau tus hluas nkauj los lawm, tham nyob rau lub xov tooj zoo kawg nkaus li, tab sis txog hnub uas yuav mus saib tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj thiaj li tau nug hais tias koj tuaj saib kuv es koj tuaj tsheb loj los yog koj tuaj tsheb me? Tus hluas nkauj yeej paub los hais tias yus yeej tsis muaj tsheb loj, tab sis mas nws yeej txhob txwm hais li no rau yus kom mob yus lub siab, kom tu yus lub siab, kom yus tsis muaj lub peev xwm yuav mus saib nws xwb. Kuv thiaj li hais rau tus phooj ywg hais tias vim poj niam muaj nqis npaum li no koj thiaj li yuav tau ua txhua tsav txhua yam kom koj muaj zoo ib yam li luag. Yog hais tias hnub no koj tsis muaj zoo li luag ces koj yuav poob qab. Txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no yuav sib tw mus li yav tom ntej, yus tsis txhob nyob qhov qub tas li xwb. Yog hais tias hnub no koj yog tus swb ces koj yuav plam tag nrho txhua tsav txhua yam. Nyob rau ntawm kuv tus kheej los kuv kuj tau ntsib zoo li no dhau los lawm thiab, tab sis mas kuv xav hais tias tus neeg uas lawv tsis pom yus muaj nqis rau lawv, txawm yus ua zoo rau lawv npaum li cas los txog thaum kawg lawv yeej tsis pom yus txoj kev muaj nqis. Tus neeg uas hlub yus tiag, tus neeg uas muaj txoj kev hlub tiag, txawm hais tias hnub no yus tsis muaj nyiaj los lawv yeej txaus siab rau yus. Yog hais tias tus neeg uas hnub no lawv pom hais tias yus muaj nyiaj lawv mam li hlub yus xwb, yog hais tias ib hnub twg yus tsis muaj nyiaj lawm ces lawv yeej yuav ncaim yus mus. Yog li ntawd yog hais tias hnub no koj yog ib tug neeg uas tab tom ntsib tej teeb meem uas zoo li no, kuv xav kom koj tsis txhob muab coj los xav ua ib qho kev nyuaj siab rau koj tus kheej los yog hais tias ib qho ua teeb meem loj loj rau koj. Yog hais tias nws tsis txaus siab rau koj cia nws mus nrhiav tus tom ntej uas nws txaus siab xwb. Tej zaum coob leej kuj yog hais tias txoj kev hlub nyob yog hais tias tsis muaj nyiaj lawm kuj nyob tsis tau. Yeej yog li ntawd, txoj kev hlub nyob yeej yuav tsum muaj nyiaj thiab, tab sis mas yog hais tias vim muaj nyiaj xwb koj thiaj hlub es tsis yog hlub hauv lub siab tuaj, kuv hlub koj koj hlub kuv tsis sib nkag siab, txog hnub uas tsis muaj nyiaj lawm ces txoj kev hlub yuav tag mus. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum yuav muaj tus neeg uas tseem hlub koj nyob rau tom ntej. Txawm hais tias hnub no koj yuav caij ib lub tsheb suav xwb los nws yuav ntsia koj zoo dua tus neeg uas caij ib lub tsheb loj. Kuv tau muaj ib tug tij laug nws tau hais rau kuv hais tias ua leej tib neeg nyob yus tsis tuaj yeem yuav tawm tau ib lub sij hawm ntawm ob lub qhov rooj mus. Yog hais tias yuav tawm lub qhov rooj no lawm ces lub qhov rooj tod yus yeej tawm tsis tau lawm. Yog li ntawd txawm hais tias hnub no nws tau tus neeg uas muaj nyiaj mus lawm los tej zaum nws tsis tau tus neeg uas siab zoo thiab hlub tiag zoo ib yam li koj. Yog li ntawd lawm kuv vam thiab cia siab hais tias muaj ib hnub twg koj yuav ntsib tus neeg uas hlub koj tiag, txaus siab rau yam uas koj muaj, txaus siab rau yam uas yog koj tus kheej. Yog hais tias wb sib tso hnub no mus lawm, ntshe tsis muaj hnub kuv rov qab tau ntsib koj. Txawm li ntawd los kuv tsuas thov kom koj mus ua lub neej sib hlub xwb. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, kuv mam li thov daim ntawv kom zoo rov qab los hlub koj dua. Nyob zoo koj mog.